Arang usaha do hula-hula namin na liambangan. Raja siyahan Tuhan Samadipri. Asa dito mo tumuhamin na sila. At kamu masyaw ko na muna punay. Rapi na pala maglunan. Horas mati raja ini. Oras matuto ang bro. Ay panukog kami doha muna bangunon kami. Boha. Jolo pa masukon kami do situ dito. Tuha muna sa mandoko kada kami non. Napalo lang. Baik damang dihamin. Asaw pa sa kami do situ di. Tuya na kon kami di so. Baik damang nabaspas na yun naman. Gabi na, oras na mahamuna sa luhog na. Asa doron namin ma, pirma bok ibang baru patsalongan. Pirma daw di muna sa luhog na luju-luju ng dalan ni Parsaudian. Mati turun sila. Terlumobi di hamuna hula-hula nami, hula-hulai siahan Tuhan Samadipri. Di harono muna raja nami, di barek kami, las rohamuna, ima, di pamasuk-masuan ni anak nami, dohot buru muna gay parubayan nami. Taruli do hami raja nami di boras lebi do muna ima boras pir asal horong masodok ila tua pir mapoki baul-baul pasalongan pir maton dinami galeng muna lucu-lucu manang ak kapasabota Matutu. dia kata pas-paswo penakiningan nung ay pasata mo tuhan parang mamurok muna agyat matutoy ape mat pasawod nami
tua bara nami jala apuma tua dengan nami nono masondok dina tua merdak karo jabi-jabi berbudung ya situla asli maruhani tuan saya dipasang pasudena pangidon ni hamuna hula-hula nami Maduduk. kami nang masopa tu hamuna hula-hula nami tungholan mual tiobe nabuhi tarsopaho kami raja nami lasma rohani rajai nono dosondok ina dua dan sudah burung nang gosakot jadi balia dan sudah ada nohong uhung pasahato tula-ula iba nang sibainon nasosadia ditikyo pe raja nami naroma kami lang manoba hamuna rajai raja siahan Mau Songrido dia muna hula-hula nami tumpe ay tiyo nabuhi di pasatami tu muna rajai dalam nami marsoba kami raja nami 10 syara jari-jari pa 10 syara si majujung dan na ala di hulit nami mang natus nami martangiak kamu na tutuhata ang giat taba di hami ang kapas-pasuna boy muse duming kasyani dalam nami la marsoba tu muna rajai raja siahan tuas semalipin asa honong masondok ni na dua si titik masih opa golang-golang pangarahuk otik susah dia be na boy di pasatan ng multiyo pasok bubuas ni rajai tuhat tama na manggohi pas-pasuna dia kanto markat tininaligkat markat tininauling di hamuna sa luhok na raja ni pamuron namin asa tugabi nama na liula ni muna tusilur na ng akabapanan muna tugahon niya mata na batua di bata tuak ka ari na mangihon asa doon namin ma bagot na marhalto niya gata dumarmeang oras mahami hula-hula muna na madyalo tugabi na mahamuna yan akon nami na badubahon mandabot to niya akon nami law marmeme iyan akon nami amang namalo nami
Nengkor mahami lao manabi-nabi yan akon namin baik damang mamang kodang liat-liati asa liat parahurasan liat biyan di yan akon namin wahai dison baik damang mamang
dua-dua. Mudan si budong-budong. Otik seperti totik. Ang giyak mamahigit ang yang nami. Gabi si Bugitong Timay di hamuna sa luhok na raja ni Pamuron namin. Matutunan ko lang. Asa doon namin ma, pirma po kibahuba lupat salongan. Pirma doon di muna sa luhok na Pamuron namin. Lujo-lujo dalam niya kapan sa ulian. Matutunan ko lang. Tamburan mo siya marhin ni Rubia. Asimat tong ni Tuhan. Kita yang nami maon mangido Tuhan mo na ula-ula nami. Noot hula-hula ni hula-hula nami sa luhok na. Mardak kerja-jabi berbulung doi asitulah. Asima itu rohani kadibata. Ipasupasu masudi jalan martinangi manang amat Tuhan. Matutup. Asa dohono bortaro na marhakto dulu na marubia. Horas mami pamurong na majang. Tuganda na madirejay na mga naya. Matutup.
dihela do liburo nami. Asa sahak masulu, sahak matasakpean, upasahat kami, at kahatan na uli hata na rin ganito hamon ka sa luhok na radya ni Bamuron namin. Sahak mahamuna, oras dyan kalian. Pati Fedora. Kasi sa usipon ni kami kung namin. Kalau sa atong mo ito ang kahula-hula sa kasi. Ano ba? Ano?